Nyob zoo, kuv yuav tuav leej kuab ne yom, leej kuab muaj ib qho xov xwm xa lus rau tus me muam koj Hmoob Nplog na yom, ok. Nej saib kom zoo zoo ne. Ua ntej kuv yuav thov txim kuv cov tij laug los kuv cov phooj ywg nyob puag tim Nplog teb, Thaib teb, Meskas teb na yom. Kuv yuav muaj ob peb lo lus yuav faj lus mus rau tus me muam no los rau peb cov kwv tij nyob Nplog teb na yom. Yog muaj zaj lus twg lo lus twg hais tsis zoo rau nej los hais siab nej los thov nej zam lub txim rau kuv ne yom, kuv tsis hais nej na yom, kuv hais tus me muam no ne, ok. Kuv pom koj hais tias peb cov Hmoob Nyab Laj dag noj dag haus, peb cov Hmoob Nyab Laj tsom tsom nyem, peb cov Hmoob Nyab Laj hnav tiab luv luv mus tham tham deev deev hluas nraug. Os, koj yog koj hais los kuv yog lawm thiab los tus me muam yuav. Tab tiam sis ib yam yog piav txwv tias lub teb chaws vam meej thiab nplua nuj mas tej thaum kuv xav tias nej lub teb chaws Nplog ko tseem swb peb lub teb chaws Nyab Laj qhov kev vam meej thiab qhov kev nyam nplua nuj ne yom. Vim nej teb chaws ko cov tsom nyem mas nws tsom nyem heev li os. Ho peb teb chaws no na cov tsom nyem na, nws tsis tsom nyem them os, vim peb lub teb chaws no muaj nom muaj txwv, lawv twb pab cov tsom nyem them lawm. Mas nws cov tsom nyem kuv nws hais tias nws tsom nyem tha ma da xwb, nws tsis zoo yam nej cov tsom nyem nyem es tsis muaj mov noj na. Na, ho kuv faj lus rau koj tus me muam ne, koj hais tias nyam Hmoob Nyab Laj dag noj, es koj puas pom Hmoob Nyab Laj nyam thaij duab nrog cov phooj, cov nyam tij laug nyob tim Meskas na, cov yawg laus laus nyob tim Meskas, nws puas tuav ib teg ib teg nyiaj nws thaij duab li na? Kuv thiaj pom nej cov Hmoob Nplog li xwb os. Nej cov neeg nkauj Hmoob Nplog mas cov dag noj dag haus ntshaw nyiaj đô la tshaj plaws lub ntiaj teb no, nws muaj muaj plhus los hais peb cov Hmoob Nyab Laj thiab no. Ua yus, peb cov Hmoob Nyab Laj na, nyiam lawv cov ntxhais lawv tsis ntshaw cov ko, lawv mus khwv lawv nyiaj, lawv siv lawv nyiaj na, lawv tsis zoo ib yam nej yuav tos tos cov lwm lub teb chaws yuav xa nyiaj los rau nej siv na. Koj yuav hais leej twg mas koj hais tus ntawd xwb na tus me muam ne, txhob hais tas peb cov Hmoob Nyab Laj na yom. Koj tsis tau paub peb cov Hmoob Nyab Laj, koj tsis tau tuaj tim Nyab Laj ces koj txhob hais hais na yom. Koj saib koj mas, kuv saib koj mas yog hom neeg tha ma da tsis muaj nyiaj yuav qhov peeb, tsis muaj nyiaj yuav tshuaj tha rau koj, koj tsis zoo koj es koj khib xwb os. Me muam, rau rau siab mus khwv nyiaj koj thiaj tau nyiaj mus ua zoo nkauj rau koj, koj mam los hais peb cov Hmoob Nyab Laj na. Ok, nyob zoo os.